Unión Radio naxwotz choq' aawe. Tzolok sa' li Santil Hu. Chiru li kutan a'in, viernes, yooqo chi na'leb'ak rub'el chaq li xjolomil li qatzolb'al a'in, li xik' na'ilok li wank sa' qayanq. Yooko chi aatinak chirix li xmaak laj Acam, li maak li kik'amok re sa' li kamk li kiwan chaq li xtiklajik sa' li xrahinkil li k'aru li kixxok sa' xyanq li b'arwan ak q'axtesinb'il re sache'k. Li xb'aanuhom li winq a'in, usta b'ab'ay naq naqil, ab'anan li qatzolb'al xk'ut chiqu naq kixk'am chaq rahilal sa' xb'een chixjunileb' eb' laj Israel ke'q'axe' ruheb' xb'aaneb' li xik' neke'ilok reheb'. Kixk'am ajwi' chaq nimla xutaan ut li raqb'a aatin li Qaawa' Dios sa' xb'een jun li teep li moko chixjunileb' ta raj xk'ulub'eb' li rahilal a'an. Arin naqak'e reetal naq li xmaak li jun naxk'am chaq rahilal sa' xb'een li jun ch'uut ut malaj li jun teep li ralal xk'ajol li Qaawa' Dios. Laj Akan kixk'ulub'a li maak li kixb'aanu, kixch'olob' li maak li kixb'aanu, ab'anan kixb'aanu naq maak'a' chik li xhoonal re naq taakuye'q li xmaak ut taakole'q. Jo' xqak'e chaq reetal chiru li xamaan a'in, kirileb' eb' laj teep reheb' laj puub' re li xtenamit chi tz'eqok chiruheb' laj Ay. Kiru ajwi' rilb'al laj Josué ut eb' li xcheekelal eb' laj Israel chi hupu chi tz'aamank chiru jun kutan chiru li Qaawa' Yos. Wi raj sa' li hoonal a'an kixch'olob' raj li b'arwan kixb'aanu, kikuye'k raj li xmaak. Ab'anan kikanaak chi ch'anch'o, yal yo chi rilb'al chixjunil li k'aru yookeb' chi xk'ulb'al li xtenamit. Chirix a'an ke'b'oqe'k chixjunileb' li kab'laju chi teep re laj Israel naq yookeb' chi xsik'b'al ani tawi' li xmaakob'k sa' xyanq chixjunil li tenamit. Ke'nume'k chi teep, ke'nume'k chi kok' ch'uut, ke'nume'k chi junqkab'lalil ut ke'nume'k chi junjunqal chiru li Qaawa' Yos, toj reetal naq kik'ute'k li xjunkab'lal xb'aan li Qaawa' Yos. Ut naq kixch'olob' li xmaak, yal xb'aan naq ink'a' chik kiru chi xmuqb'al. Maajun wa raj kixch'olob' li xmaak wi ta raj ink'a' kik'ute'k naq a'an li xmaakob'k. Ut li xch'olob'ankil li xmaak ka'ajwi' kixk'ut naq li xb'aanuhom xk'ulub' tz'aqal li tojb'amaak li kiteneb'aak sa' xb'een. Moko kixyot' ta li xch'ool chiru li Qaawa', moko kixjal ta li xk'a'uxl, chi moko kiraho' ta li xch'ool xb'aan li xmaak. Qajultikaq b'ayaq chirix li chaq'rab' a'in li kixq'et laj Acán. Naqataw sa' li hu Éxodo capítulo 20 versículo 17. Maarahi ru li rochoch laawas aawiitz'in, maarahi ru li rixaqil, li winq ut li ixq li neke'k'anjelak chiru, chi moko li xb'ooyx, li xb'uur, tik maak'a' ab'i'e taarahi. Anaqwan nawaj naq tooxik chi rilb'al chan tz'aqal ru li xch'olob'ankil li qamaak chiru li Qaawa' Dios, jo' ajwi' li naxk'ut chiqu li qawa' Daniel sa' li hu Daniel capítulo 9, naqataw sa' li versículo 4 toj sa' li versículo 19. Ab'anan, b'ab'ay re li versículo 7 ut li versículo 11 li nawaj xwotzb'al. Naxye chi kama'in, At Qaawa', aawe li tiikilal ut qe laa'o li xutaan anaqwan ut junelik. Xutaanal wanko laa'o aj Judá, eb' li wankeb' Jerusalén ut chixjunileb' laj Israel, eb' li wankeb' chi nach' ut eb' li wankeb' chi najt sa'eb' li tenamit xacha'cha'iheb' wi' xb'aan naq xe'q'etq'eto'k chawu, xoomaakob'k chawu. Li qawa' Daniel yo chi xyeeb'al, Xoomaakob'k chan, us ta maawa' a'an jun reheb' li xmaakob'k chiru li Qaawa' Yos. K'a'ut naq aajel ru xk'eeb'al reetal li qamaak ut xch'olob'ankil chiru li Qaawa' Dios? Li qatzolb'al a'in yoo chixk'utb'al chiqu naq aajel ru xk'eeb'al reetal lix maak chixjunileb' li tenamit ut xk'eeb'al qib' sa' xna'aj chixjunileb'. Naxk'ut ajwi' chiqu lix junajil ru lix tenamit li Qaawa' Dios chiru, jo' naxye sa' li hu Primero de Corintios capítulo 12 versículo 26. Naxye chi kama'in. Wi ra naxk'ul junaq xcha'al li tz'ejwalej, chixjunileb' li cha'alej neke'raho'k rochb'een. Wi junaq cha'alej na'oxloq'iik, chixjunileb' neke'saho'k rochb'een. Jo'kan ajwi' li yot'b'ach'oolej, li jalb'ak'a'uxl, jo' li tz'aamank chiru li Qaawa' Yos, tento naq taqab'aanu sa' qak'ab'a' sa' junesal ut sa' xk'ab'a' ajwi' chixjunileb' eb' li qakomon. Us ta lix b'oqb'aleb' laj Israel re raj naq te'xk'utb'esi lix loq'al li Qaawa' Dios, re raj te'xk'utb'esi lix chaab'ilal lix ch'ool li Qaawa' Dios, re raj naq a'anaqeb' kama' li saqenk sa' xb'een li ruuchich'och' cho'q re chixjunileb' li tenamit juntesal, ab'an li maakob'k jo' li kixb'aanu laj Acán naxkanab' chi ile'k ink'a' us li xk'ab'a' li Nimajwal Yos. Chixjunil li k'aru naqab'aanu li ink'a' us moko chaab'il ta na'aatinak chirix li Qayos ut moko chaab'il ta yooko xk'utb'esinkil chiruheb' li juntesal li toj maji' neke'xnaw ru. Li xrahinkileb' ru li k'a'aq re ru toj wankeb' ajwi' jo' ra'al cho'q re laj paab'anel re naq te't'ane'q sa' li xpaab'aaleb'. Ut li xch'olob'ankil li maak moko aajel ta ru xk'eeb'al chi nawe'k jo' li kixk'ul laj Acán. Li xch'olob'ankil li qamaak tento raj b'an naq taayo'laaq chaq sa' li qach'ool, sa' li qaam, xb'aan naq naqaj sutq'iik wi' chik rik'in li Qaawa' Dios. Li xjunajinkil qib' jo' xtenamit li Qaawa' Dios, li xkub'sinkil qib' ut li tijok junelik, jo' naq kitijok chaq laj Daniel, naxkawub'resi anaqwan lix Iglees li Qaawa' Dios, re naq truuq ajwi' chixk'ulb'al lix Santil Musiq' li Qaawa' Dios re xtz'aqob'resinkil ru lix k'anjel sa' xb'een li ruchich'och' a'in. B'antiox aawe naq xinaawochb'eeni chiru li jun xamaan chik a'in sa' li qak'anjel tzolok sa' li Santil Hu, wi li Dios jo'kan naraj taqab'i qib' sa' jun chik li qak'anjel.